Amyu a hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang hpe hkap madat nga ai tsawra ai nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw simsa ai nhtoi shani rai u ga law. Dai ni August shata praw 4 ya, laban hpang 1 ya shani re, Jinghpaw shata shangan ta 11 ya shani rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan e Karai Kasang a mungga hti sumnu la ngut ai hpang, makam masham hkaja ai lamang hte buga ndau lamang, dai a hpang, yu ngwi shawang mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya, Wa Jau Paw, Ginsa Tu Awng kaw na Karai Kasang a mungga hkaw matsun ai lamang hpe hpang wa na saga ai. Dai ni na kabu gara shiga gaw, Mahte a laika daw kaba 14 daw kaji 13 kaw nna 21 hta na rai nga ai. Ya shana jan shang mahka rai wa yang, sape ni shi kaw sit sa nna, ndai yang katsi katsang re ai shara re ai hte aten mung lai wa sai. Shawa masha ni mare kahtawng hkan pru sa nna, shanhte a matu sha hpa mari la lu na matu, shanhte hpe dat dat u, ngu tsun wu ai. Yesu htan let, shanhte hpe dat dat na ngai n ra nngai, nanhte hkum nan shanhte hpe sha hpa jaw mu, ngu wu ai. Rai tim, shanhte gaw, anhte kaw muk tawng manga hte nga lahkawng sha lu ga ai, ngu htan wu ai. Dai hpang Yesu gaw shawa masha ni hpe tsingdu pa e dung nga na lam matsun wu ai. Dai muk tawng manga hte nga lahkawng hpe shi la nna lamu de mada yu let, shaman ga tsun wu ai. Muk hpe ahkyep alep di nna sape ni hpe jaw wu ai. Sape ni mung shawa masha ni hpe gam jaw ma ai. Shanhte yawng sha nna hkru kat ma ai. Ngam ai adaw ahkyep ni hpe shanhte lahkawn la ma yang, dang 12 hpring tup hta la lu ma ai. Dai hpe sha ai ni, numsha hte ma kaji n lawm ai sha, lasha hkrai marai 5000 daram rai ma ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, Madu Yesu Hkristu gaw aten shagu hta lamik kumla galaw madun ai lam n rai nga ai. Anhte gaw shinggyim masha rai nga ga ai majaw, shinggyim masha myit sawn sumru dinglik yu ai lam hte hkawn hkrang chye na lu na matu, makau grup yin hta byin ai ga shadawn mabyin ni hte sha, shi ga shadawn law law hte anhte hpe sharin shaga nga ai re. Rai tim, shi lamik kumla hte sharin shaga ai ten ni mung mu lu nga ga ai. Dai ni na kabu gara shiga hta muk tawng manga hte nga tawng lahkawng hpe la nna kyu hpyi shaman ai hte, masha lasha hkrai sha 5000 tup hpe hkru kat hkra jaw lu jaw sha wu ai hpe anhte na lu ga ai re. Ndai lamik kumla mabyin hpe bai sumru yu yang, Madu Yesu Hkristu gaw kawsi hpang gara hkrum ai ni hpe matsan dum ai myit rawng ai, yawng hpe hkru kat na matu shi ra sharawng nga ai hpe mu mada lu ga ai. Bai nna, ndai lamik kumla lam gaw sumsing mungdan hta byin ai mabyin hpe shadum ya ai lam mung rai nga ai. Sumsing mungdan hta yawng mayawng gaw ra rawng ai lam kadai mung n nga ai sha, lu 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 sha, hkru kat let nga mu ngam ai ngwipyaw simsa nga ma ai re. Ngai gaw asak hkrung ai muk rai nga ai, nga nna Yawhan a laika hta ka da ai hte maren, joi pra ai hkum a lam hpe shawng hpaw madun dan ai lam mung rai nga ai. Kamsham ai myit hte n lahpawt dum ai sha, karum shingtau ai a akyu chyeju gaw htam latsa n-ga, law htam wa lu ai lam hpe mung madun ya nga ai. Hpa majaw nga yang, dai ni na kabu gara shiga hta muk tawng manga hte nga tawng lahkawng hpe shawa dawsa a matu, a lu jaw ai hta, Madu Yesu gaw masha hkying kaba hpe bai jaw lu jaw sha lu hkra, shalaw jahtam shaman ya ai lam rai nga ai. Dai re ai majaw, anhte gaw ap nawng daw jau ai lam hta tingnang lu ai n-gun atsam kachyi mi sha re ai rai timung, tsawra myit kaba hte daw jau lu na grai ahkyak nga ai. Anhte a tsawra myit kaba ai hpe yu nna, anhte a sakjaw ap nawng ai lam hpe Karai Kasang gaw htam latsa htam hkying mi shalaw jahtam shaman ya na rai nga ai. Yawng hpe Karai Wa shaman ya u ga. ya matut nna, Wa Jau Patrick, Naw Lang Zau Jat Awng shangai na, magam masham hkaja ai lamang hpe hkam madat la nga ga law. Ndai kalang na makam masham hkaja lamang hta, Wa Sharin Francis a The Joys of the Gospel, kabu gara chyum mungga jaw ya ai ngwipyaw lam, ngu ai laika buk hta na, laika masat 144 kawn, 147 du hkra hpe bai ndau ya na nngai. Laika masat 144. Salum kata na tsun ai ngu ai gaw, anhte a salum ni wan grung nga ai hpe ngu ai sha n rai. Shingran laika a hkum tsup ai nawku hpung a salum hte kamsham ai hpung masha ni a salum ni hta, dai Madu a mungga prat labau hkrun lam dingyang hkan nang mat wa ai lam ni hpe myit jahtoi ya hkrum ai hpe ngu mayu ai rai nga ai. Anhte ma kaji ni naw rai nga yang, kashing kamun chyeju kumla hku nna, Kawa Karai Kasang anhte hpe jaw ya sai, ndai Hkristu hte bung pre ai asak gaw, Kawa hpang de bai nhtang wa ai kasha zawn, Wa a matsan dum n jin ai tsawra myit bai nu Maria a tsawra dik ai kasha ni hku nna hkap ahpum la ai hpung shingkang hta anhte hpe a la nga ai. Ndai ahpum la ai lam lahkawng a lapran hta anhte sak hkrung nga ga ai ngu ai hpe hpung masha ni chye madat hkam sha hkra rum ya ai gaw, mungga hkaw ai wa a matu yak ai. Rai tim, tsawm htap ai lit langai mi rai nga ai. Mungga hkaw tsun na matu hkyen lajang ai. Laika masat 145. Mungga hkaw tsun ai gaw, grai ahkyak ai bungli langai mi rai nga ai majaw, hti hkaja ai, akyu hpyi ai, nhtang myit aru yu ai hta, hpung magam hte seng ai, sawn shapraw ladat ni hpe aten galu jaw ra nga ai. Shawang tsawra myit kaba hte jahkring mi hkring nna, mungga ni hpe hkyen lajang ai ladat langai mi hpe sang lang dan mayu ai. Nkau mi gaw, ndai hpaji jaw ai lam ni hpe tinang hkum hpe shagrau la ai ngu nna sawn la nhten. Rai tim, ngai hku nna gaw, ndai manu dan ai sasana magam a matu ram ging ai aten jaw ra ai hpe ahkyak shatai na matu krum ya ai hku nna sawn la nngai. Hpung woi nkau mi gaw, shanhte galaw ra ai kaga bungli ni law la nga ai majaw, dai zawn rai hkyen lajang ai gaw n mai byin ai ngu nna dang rang ma ai. Hpa mi rai rai, kaga ahkyak ai bungli ni a matu yawm ai aten hpe jaw ra mat tim, ndai lit a matu ram ging ai tinang hkum hte uhpung uhpawng a matu aten hpe san da na matu hpyi mayu ai. Mungga hkaw nga ai aten hta chyoi pra ai wenyi bungli galaw ai ngu ai gaw, passive sha n rai, active and creative rai nga ai. Anhte hkum nan hte anhte a atsam yawng hpe Karai Kasang a lakung lakap ni hku nna asung jashawn lu na matu ap nawng da ra ga ai. N hkyen lajang ai mungga hkaw tsun ai wa gaw, wenyi hte seng ai n rai nga ai. Shiga n ding n hpring ai wa hte tinang hkam la sai kumhpa ni a matu lit n la ai wa rai nga ai. Tengman ai lam ni hpe hkungga ra ai. Laika masat 146. Chyoi pra ai wenyi hpang de akyu hpyi saw shaga ngut ai hpang, shawng na lahkam gaw anhte hkaw tsun na mungga a npawt nhpang tai na chyum mungga daw hpe aten tup sadi maja ai lam jaw ra ai. Chyum ga daw langai ngai a lachyum hpe chye madat na matu hkring let sumru ai gaw, tengman ai hpe hkungga ai lam hpe shaman shakyang ai rai nga ai. Dai gaw, mungga gaw galoi mung anhte hta dawng jan nga ai, ngu ai hpe salum grit nem ai hte hkam ai. Anhte gaw de a sara mung n rai, madu mung n rai, shi hpe makawp maga ai kasa hte mayam ni she rai nga ga ai. Ndai zawn mungga hpe shagrit shanem ai, mau mahka let hkungga ai myit sat lawat hpe, dai mungga hpe manai makai n byin hkra, kaba dik ai sadi sahka, tsawra hkungga let mungga hpe aten la nna, hkaja ai lam hta madun dan lu ai. Chyum mungga daw langai hpe lachyum htai na rai jang, anhte myit galu ra ai, kaga ra ai lam mahkra hpe rap di kau ra ai, ahkying aten jaw ra ai, myit lawm ra ai, n daw n hka ai myit maju jung ai hpe jaw ra ai, kaga ra ahkyak ai hpa hpe rai tim, tawn kau da nna, shim ai myit maju jung ai makau grup yin hpe hkyen ra ai, lama wa lawan ai, loi ai, kalang ta lu mai ai mahtai hpe anhte tam ai rai jang gaw, chyum mungga daw hpe hti na matu shakut ai gaw lachyum n pru ai. Mungga hkaw tsun na matu hkyen ai hta tsawra myit ra ai. Anhte tsawra ai lam ni shing n rai, masha ni a matu sha simsa ai aten hpe anhte jaw ga ai. Shaloi ndai hta anhte tsawra ai, anhte hpe ga tsun mayu ai Karai Kasang a lam hpe tsun nga ga ai. Dai tsawra myit a majaw, jet ai sape shagu zawn, anhte a aten hpe ra ai daram jaw ga ai. Tsun rit, Madu e, na a mayam wa madat nga nngai. 1 Samuela laika, daw kaba 3, daw kaji 9. Laika masat 147. Yawng a shawng e anhte hti ai ga si ni a lachyum hpe chye ra ai. Ndai shara hta dan dan leng leng mu lu ai rai tim, kadai nau ahkyak n la ai lam hpe tsun mayu nngai. Anhte hti ai chyum mungga daw ni gaw, shaning 2000 shing n rai, 3000 dingsa sai. De a ga ni gaw dai ni anhte lang ai ga ni hte grai shai ai. Anhte a buga ga de ga gale tawn ai laika ni hpe chye madat ai shadu tim, laika ka ai san pra ai sara wa tsun mayu ai lachyum hpe jaw hkra chye na la sai ngu n tsun lu ai. Laili laika hte npawt ndung hkren gawn yu ai ladat amyu myu gaw mying dang hkrung ai, kahtap ai shing n rai, grau madung da ai ga si ni, Rudi laika a gawda hkrang hte shamu shamawt ai, dai hta lawm ai masha ni a lam ni hte kaga lam ni naw lawm nga ai. Rai tim, anhte a yaw shada lam gaw, chyum mungga daw a dumpawng hkyen hpe chye madat na matu n rai. Anhte a ahkyak dik bandung gaw, dai chyum mungga daw hpe hkrang hte unity jaw ai shiga madung hpe tam na matu re. Mungga hkaw ai wa ndai lam hta atsam n dat ai rai jang, shi a hkaw ai mungga gaw npawt ndung, kahkyin gumdin ai hte pyi nem rap ra lam nga na n rai. Shi tsun na gaw, langai hte langai matut mahkai ai lam n nga ai sha, myit lu ai lam ni kayau kaya rai mahkawng da ai sumpum rai nna, kaga ni hpe mung myit jahtoi ya lu na n rai. Mungga daju ka-ang gaw laika ka ai wa tsun da mayu ai lam re. Dai gaw, laika ka ai sara wa a myit mang ai hpe yu chye na matu sha n rai, shi shapraw mayu ai akyu chyeju hpe mung chye yu ra ai. Lama wa chyum laika hpe shalan shabran na matu ka da ai rai jang, shut shai ai lam ni hpe sharai na matu n mai lang ai. Lama wa Karai Kasang a lam ka da sai rai jang, grai hpaji hte seng nna, shadu ai lam amyu myu hpe sang lang ai lam n mai galaw ai. Lama wa shakawn kungdawn na matu sha shaga ai, shing n rai, pru hkawm nna sasana magam bungli galaw na matu sha shaga ai rai jang, hpang jahtum na shiga ni hpe tsun jahta na matu n lang ga. Ya matut nna, Sara Yawhan mung hkrang shana ya na buga ndau lamang hpe hkap madat la nga ga. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ndau lamang hta gaw, Prang Kadung Jau Aseng, Dunghkung kaw nga nna ya Dingsing Jau Aseng lana, Sara Ninghtawng lana zup ja IDP camp kaw shanu nga ai Sinwa Hkawn Tawng gaw, shawng nnan Karai Kasang Wa hpe chyeju shakawn nngai. Hpung lai lang ai a majaw, tinang a ningrum ningtau kashu kasha dum nta hpe tawn kau da nna, pyaw lyen wam dam hkawm nga ai dinghku kanu num ni, tinang shangai da ai kashu kasha ni hpe matsan dum myit rawng ai rai yang, lawan nhtang wa marit hkawm mat ai kanu num ni hpe htet shana dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Mai Ja Yang Jau Ginwang Mai Ja Yang Muklung lawk 6 hta shanu nga ai Jan Teresa Maran Seng Pan gaw shawng nnan Karai Kasang Wa hpe chyeju dum ai. Lai wa sai May shata 10 ya shani Mai Ja Yang Jau Ginwang Seng Mai Pa mare San Joseph Nawku Jawng Wang hta kanu num hpung ni a myit sumru akyu hpyi hpawng hpe galaw la lu sai lam magup hku nna, Chyum mungga hte lakap let e grai kaja ai hku sharin ya ai hte, misa hkungga nawng ya sai Wa Jau John Bosco Jangma Mungsawng hpe grai chyeju dum ai, malu masha grai mu hkra shadu kachyawng jaw ai kawa la ni yawng hpe mung grai chyeju dum ai hte, Mai Ja Yang Jau Ginwang kata na kanu num hpung ni hte hpyen yen nna shingnu shinghpyi nga ai nu wa kanu num hpung ni yawng a ntsa Karai Kasang Wa shaman ya u ga, akyu hpyi ya dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Kut Hkai Jau Aseng, Kut Hkai kaw shanu nga let e kan bau magam bungli a majaw, Miwa mung Wunchyu kaw du taw nga ai Elizabeth Maran Hkawn Nang gaw, ngai tsawra ai kasha Anthony Sumlut La Seng Awng Gara shara kaw du nga ai kun, matut mahkai n lu ai grai na wa sai, nu grai myit tsang myit dum marit la sai, nta masha ni kaw lawan matut mahkai wa ya rit, du nga ai shara galaw hkawm sa lam mahkra hta Madu Karai Kasang Wa bau sin makawp maga ya u ga, Madu hpe hkungga chye ai myit su ai kasha rai u ga, nu aten shagu akyu hpyi ya nga nngai, nga nna shana dat nga ai. Tsawbung Jau Aseng Maria Sara Ninghtawng Panghkung Yang mare kaw shanu nga lai wa nna, ya ten hta Miwa mung Hunghu wa du taw nga ai Rita Paw Sang Pawk Pa gaw, hkungga ai RVA tengman shiga hpe madat hkam la nga ai, mungkan ting hta shanu nga ai amyu sha ni yawng ngwipyaw hkam ja nga mu ga, RVA hpe n hprai sha shapoi ya nga ai Wa Jau Mama, sara sara num ni yawng a ntsa, Karai Kasang Wa bau sin makawp maga ya u ga, akyu hpyi ya dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Ya matut nna Mama Mary John male lu mai shana yan na, yungwi shawang mahkawn kumhpa hpe bai hkam madat la nga ga law. Hkungga tsawra ai, ari shiga hkam madat la nga ai nu wa hpunau ni, dai na yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta e bai, shingwi shadang akyung shingwi shapyaw da ai, makam dinghku ngu ai yungwi mahkawn hte shingwi shapyaw ya na ga ai law. Mai Jayang jau ginwang, Mai Jayang muklung lawk 6 hta shanu nga ai, Jan Teresa Maran Seng Ban gaw shawng nnan Karai Kasang hpe chyeju dum ai, ya aten La-u mungdan hta ja gumhpraw tam shakut nga ai, hpukun maran hkun hte shi a manaw manang ni yawng myit mang ai yaw shada lam maren lam ni byin wa u ga, hkam ja ai chyeju mung hkam la lu mu ga, ja gumhpraw ni hpe mai kaja akyu rawng ai hku jai lang sadi sahka lu mu ga matu mung kyu hpyi ya let, shakram dat ai mahkawn kumhpa. Muse jau aseng, Nam Ut Sut Ngai lawk hta shanu nga ai Monica Singhkang Roi Ja gaw, lai wa sai aten hta Loi Lak kaw rau sha nga lai wa nna ya, Manmaw Mai Hkawng kaw shanu nga ai Walum Tu hkan nu wa ni hte bai hkrum tsup lu ai majaw, grai kabu ai. Hkan nu wa ni yawng myit mang yaw shada ai lam shagu hta awng dang ai chyeju ni hkam la lu u ga, ngai kasha du nga ai shara kaw nna kyu hpyi ya let, myit dum shakram dat ai mahkawn kumhpa. Nmawk jau ginwang, Manbung kaw nga lai wa nna ya, Sumsan kaw du taw nga ai Monica Nhkum Pri Lum gaw, hkam la lu ai shaman chyeju ni mahkra hpe shawng nnan Karai Kasang hpe chyeju dum nngai. 2018 ning kaw na 2024 ning du hkra, kru na bawng ring magam dat kaw rau sha magam gun hpai lai wa sai sara num ni, sara kaba la ring, sara kam awng, sara awng mai, sara doi lat awng, sara ma nu pan, sara ma htu bu ni yawng hpe grai myit dum ai, ya ten hta sara ma ni yawng gun hpai nga ai magam lit ni hta Wa Karai Kasang kaw maga ya ai hte, ngwipyaw hkam kaja ai hte, galaw hkawm sa lu mu ga, ngu myit dum shakram let hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa. Shawng de Zaubung mare kaw nga lai wa nna ya Loi Je kaw shanu nga ai Rosalin Labya Bawk Htoi gaw ya ten hta tsan ai shara hkan du hkawm taw nga ai, dum nta hte sanggang nna, nta masha ni hte internet line ni yak ai a majaw hpung hkrum na matu mung yak hkak jam jau nga ai ni hpe, Madu Karai Kasang kaw nna alawan bai hkrum tsup tup mahkai lu ai ahkaw ahkang ni lu la u ga matu, myit dum myit tau ya let, shakram dat ai mahkawn kumhpa. Shawng de Zaubung mare kaw nga lai wa nna ya Loi Je kaw shanu nga ai Rosalin Labya Bawk Htoi gaw, asak kaba sai gumgai dingla ni yawng ngwipyaw hkam kaja ai shaman chyeju hkam la lu mu ga hte, asak galu agup gu ai ten du hkra sak hkrung nga lu mu ga matu mung laksan kyu hpyi ya dat let, chyeju madu ni yawng hpe Karai Kasang shaman ya u ga, myit dum shakram let kyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa gaw, makam dinghku ngu ai yungwi mahkawn hte shiga hkap madat nga ai nu wa mungchying sha ni yawng a matu hte hpawn shangwi shapyaw ya dat ga ai law. Makam dinghku byin rai kun? Oi, nga lo. Aw, hkau awng mai wa she rai nga ai. Gara hku law? Ndai hku ngu law, hkau. Hpyen yen kaw nga let, mare de sun wa galaw yu ga ngu law. Galaw yang gaw, shang gumhpraw kaji kajaw gaw lu na rai nga ai. Rai tim, mare de n wa mung grai na sai re majaw, shim lum lam na matu tsang ra na kun lu? Hpa n ra na re law? Hpa n ra she nga tim, an hkau ni a mare buga gaw, majan nau majaw tawn kau da ra ai sara ni re majaw, tsang ra na re. Aw, ngai dai pyi n myit hkrup nga law, naw she tsun dan yu rit. Ya dai mare buga nkau mi hkan majan zim mat tim, moi byin lai ai shaloi hkrat bra taw ai majan laknak ngam ni, ngu baw shi ai myawk si dingsa ni, machyu pala ni naw ngam nga chye ai da. Dai ni hpe myi hte loi loi n mu lu ai, ngut yang, masha lai lam hte mawdaw lai lam hkan mung ga bawm law law nga chye ai da. Rai yang, hkrit tsang ra ai sara ni gaw, gara hkan rai na kun? Sadi jaw laika shakap da ai sara ni, majan a majaw tawn kau da ra ai dum nta ni, kadai mung n hkawm sa sai lam ni, mahkrai dingsa ni, bawng kabye la na si taw ai dusat mang ni, hpyen dap dingsa ni, majan hta jai lang ai kadup ni, shanip hpun kaba ni, hkaja lu htup manu ai hka shi ni hkan sadi maja ra ai da. Ngut yang, majan shara hkan taw nga ai waya sumri, hkapai adaw adang ni, nga chyu kawp ni, plastik sumbu majaw ni hte kaga n hten na zawn re ai arung arai ni hpe majoi sa hta jum ai zawn re n mai galaw ai. Hpa majaw nga yang, dai ni gaw lata bawm gin shalat ai hta jai lang ai rai ni mai byin ai da. Lama na laknak ngam ni hpe mu hkrup wa yang mung, seng ang ai de shiga jaw ra ai da. Aw, ya hkau nang tsun dan a she chye ai law, dai lam ni hpe hkau nang gara hku chye la ai ma? Aw, anhte hpyen yen dabang hta DRC uhpung ni bawm tsinyam shawm ningmu jahpaw, shiga jahkring hkring sa tsun dan ai le. Ngai gaw hpyen yen dabang kaw she nga tim, dai zawn lamang hkan n lawm ga majaw, hpa n chye ai law. Ndai lam ni hpe kadun ai hku matsing da ga nga yang, kapaw wa chye ai bawm hte majan laknak ngam ni hpe n mai hkra ai, n mai jum ai, shim lum lam n nga ai shara de n mai sa ai. Lama na bawm hte majan laknak ngam ni hpe mu hkrup yang, seng ang ai de shiga jaw na matu mung n mai malap ai da, ngu nna bawm hkala hkrum ai masha nga wa yang mung, DRC uhpung ni hpang de mai shana wa ai da. Rai tim, shanhte gaw mung shawa hpe sha laksan karum ai uhpung ni re. Aw, rai yang, shanhte hpe gara hku mai matut mahkai la na rai? Rung dung ai shara gaw Myitkyina hte Manmaw mare kaw re da. Hpung hkring dat gaw 094055477 hta mai matut mahkai wa ai da. Chyeju kaba sai law, hkau e. Ngai gaw tinang na shim lum lam hpe sadi la na she malap taw nga law. Ndai lamang hpe DRC uhpung ni kawn lajang shapoi ya ai rai nga ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvaasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsi makawp maga ya nga u ga law.